Omuntu otali n'emechande. Muntu otana konyora mechandende. Niga gochaya emechande. Akuboneke boneke sinina kiakonya gotoirorera iganta kaka kega kibono kiarenga. School fees na rago totokeri yani bantu mbana kosome bana neri abaye isiko bare igatebyo yoyanga egere pigipigi ininteke ginga nkogorere pigipigi lakini kwe kubone school fees go school fees okay nigo agochaye emechando igago chaye mechando nigale ange gotinda chera inse abo batereriwe ago kwana baminto bakaria rumonu wono goko na gokwana manyanga goko simeka liga sandi koreteki ndiro goikogese igebeterereti bono manana tigato konye gotokorora abantu bande banyoru nemechando tari ogwanja kwabo emechando goyacha na indi nyasaye no akoba ekere emechando yekona gocha ne kerenga nkero omanana gotigera erinde to bareme na kobatebi ngaki genda so monene asinjira ya masabo ekiagera mangana yekera akoba omanana no arenge bono mubori amaswali namba ibere bakungu baro masangerekano uyu abagaka bao bare moyo akona korengera ringa etare kunyarika na kwaruo ndore gose ninyore gintu gite kyana ronsu yete etare kunyarikana na nganya kurwaiga esikimu nengare erinda agenda gochima kenje nyugwete ngankondo siari na ende keraro siri kwigwa ko matebia ngaki o njoma etendo chenga bakungu bali betenerete ko bakorira magenderero kungetani maite tindo chie kindo chekero nkoroche bono ntaete nko kababa kasininiga aga ke gokuruga ega yo genda okora application yani obeke iga ayorore gose tagenda na ende ngacha konyora iga omonto orige to morikwa omonto obwate maid tana komanya buya bwa maid ekiagara maid teranganye tigo omwana omogaso igoro lakini yai chanyoro omwana oyiro omogase kyaro omwana ago ikaranza tari kwagura iga yiro omogaso korumambia ebigeri na bibiye tana ina saro kane embura ya motwera ali akubona gaki tare gontebi basi mambia karako boka onyora nata kiragende sabari gete lakini obarerimba korategi nalio kuunga gaki omwana oyaro gaki nyongo kana gaki konya nansirete na obanga bakungwa basacha babo bare moyo maranganishiri na moche ibungo kianda Proverbs 21 verse 9 ande ko eresa ande kendo go somerani abangina bare bakoro kujikorera ekera abana basomire bande bachire ngumbu ande bachire Nairobi ando siesa abana bakare omanya ko bunge sabali oteba nganje bono pio pogisi ngumbu erinde ngana chikora ara bero rona inchenda ararora elio mogaka no ara namba ibere kwanyora ngabana ngo tumabare bintu torie kwanyora ngo mongina tata eti mogakari kosonyoro mogako gotomeru tata eti agore kende mono nabangina mongina babangeire binte fridge akona koli pore ago ikariria rosirio chaka chinda bachinge chiesesere ne chimanu ngegero mogaka ge chigwagende aya biribi kare fridge na biyo koli byo mwali muno go kanyansio ngoiga igo bako kobangera orota okuminga ki abantu abaiga nabaragori ngaki bambangere bintu bire fridge ingi bago kogambera abago kubono mongina kwarwarire pi na kiugwete ngebimo bigonse nyenta bono no igwete ogwene kobwate kana ne chimasini to baisa kobera angese chabatia korosu kobwate kana ne chimasini amaisa ao tabasa goeta sege chinjio kere arore nyama kobwate kana ne chimashini kogo tambo kaiga okogoro kwao nko base gotiokarere sukari bako bangere bintu erinda bano gokoira na gochaka gwate nalie se fridge ngasomeria abana bana obororo mosajere na abwate one fridge ogotebi sajere na abwate baikira se bambekire buya ya barogi bamanyire gochigoro nanse bankoneira marwaire bono yani mbaro chinga ngaina ruze akiabarogi anyema manyase nerire akongacha barogi ase batara akoraki ningi kiagere binte byokanigwa orire exes ekiagera kolibueka mogaka naro gosamuse kabichi etali kende ero narire bona eraga okani kwa maguta ogoja ako yeka jitali maguta obango mogaka akamadis
Takaibere omono mongena nga yamachare to konyu ana akona konyinyera ekyagera njiri gwanza mwako akaborere omotigango mongena bono remera rirende gete nabanyagitari bateba asinyuwa watabinga ki amaguta igaichira arari omobere aya kari kitakarangiri amaguta aro omobere akorenga ki akarangerenda Pastor Som 21 verse 9 mbuya komenya se ekenuchi kya irongo mbuya komenya se ekenuchi kya irongo kubwa komenya amo ase nyomba n'omukungu omunyaliomana igo nane yaji yabe batiembe omukungu oyo omunyaliomana n'omonto bw'edini ekera magosa abeire omosacha obwana tiangenda kujali baganda motuge kegetugi tiangenda bororo boere manyegocha osacha ogenda bono gakare koirana oigwe geita gegwakera ni gukwe igwo gotera nyaya tomanyeti egurube echande tobogima bwao asenka igomo igwete ngore gurube ande kwe igwo gotera nonyango chande kenkeye ningara mere yeso okoigwa itaraba na yaeteira yenkeye na yaeteire anyore ngo bwe dini ende nimevipiga vita yani ngorwanire segiengi yasenkeye ko yakorwane sitakora diki abande tuatera chakutumaini sina kiagero mosacha arategemete kora diki yani ayenye kodagite komanyango motora bwate stress ayarore njira gochokania matera ayarore nako yarubani nande taigotera gokore agoikiaria se point yere okorero nando jako kore nando ikarie se point yere nando okorero aya manyanga ego aburo goro ensenga kiere mbobere aya abange na chikorera nyanda mwamu soma 21:19 mbuya komenya sense yeroro kubwa komenya n'omukungu omunyaliomana naende omunyanda mwamu igo naeresekyo naruo basacha barau bari gochiseita abaya agoetere chiro ogora rinogu ogora chinsaga nando etera muokebe okebo monachere erobo kyara bakare babere gosomo nachere ekiro kyara besa nero oreta mabere ye katoni sukari drinking chocolate byara osigwa abange namona tubwate chisensi sana amo otumaite ngakerio mosacha agora litukuria rero igona kie igwarie tuatigendere meri konya tueyekire tuatiga chinsaga tueyeka keria reta mongino kena kenosega segorete mesa liria ikirie mesa asabire abantu besi biri bakorire bunere kawaida omosacha nero gotangana kubangwa elira abana bamanye kubangwa liria bangiruga kwa igwo kubona ng'ombe rite igoteti ngikiaba ngono mwana akobori otumayo mwakoreke gingakeri otumekyo ebichuchu biri narora ng'ambia renge bionse omong'ino jakogeta kang'a baminto mako minto agotika toragere gaki togokora gaki omanya koreta masitaka kwa igwo mosacha borongo gotebanga nabore gokwarorire nyama wana bagaka baminto igubuna bangina tuateba yani tuachikorora ng'ekere nyamero stress igekinete togatiga ng'anjeti nkori nyama anya kore moyo lakini gogokwa lirinko na kora migunko nyoro yore tirenga tenga abaya arigi gonsinya lakini ngai gase ngenjo jinga ni jansinyire kakimbwata bwata nyi guchinguru no mana yansinyete ngogera te gansinya igo bona marika bateba merangani 15 ebibungo 17 ebibungo 17 mbuya 15 ebibungo 17 mbuya koria chinyeni mure n'obwanchani mbuya koria ching'eni mure n'obwanchani kubwa koria chinyama kobwa kori chinyama chinoru
moge chaine uchibaza no tigereyo egento ne chingeni bona bagira batanga tiatuli chingeni ndugicha twanjane bona bagaka takugore nyama elindo nyore libaga sogoetera elindo icho gocha okore mekono ayetiga to naende kwanza lirikoro na yacha mbatebe nyama ereu kai nyama naro batanga no kana ndunande gojitwana lire chingeni ekiara ande ntoro chia sense gotoira gochi amba isato abantu mbale natiga bwana maate nabagani bali bacheke nyoreke batige mechi yabo batali kenyoreke eke na kebunge getingo batinso mando siese nkoba ewa ekera akogenda go ase ero ya marua ya janga tiganda arasi ba muina osiba ake otige pasi asa go chakororanga amu abitengo kyagara nabwate burani yoko mocholi ndote na angene nyomba ya bitengo ando orenge sa nywereire ngare na sa go chingare lakini yo kiro bitengo orwa chali bitengo ego mongora basi nande ko wo tirimboka goika pura kabisa bande kwa ro tirimbokire oikire buoye bibilia goteba ngata go siba kanywe naende nerueta majiko monto nywete buna akorerekana igoba kungumone mokutano yo basacha baino bakonywa onyo orure kerabu oetani rinyomenda moina igo moboraka ochire bagaka aya manyango itali marebi Yeremia 25 fungo 27 Jeremia 25 ego chaka ngerio ngatebi gwa ngamba tebi amangana aya ego chaka yo 25 fungo 27 Elio ngatebi gwa ngamba tebi amangana aya naro kwa nyore Elio ngatebi wa ngamba tebi amangana aya naro monene bwimiganda Nyasaye bwa Baisraeli yagoteba kanywe motinde na moroke mogwense timo imoka naende asengenjo yesegi ndalenta asegati yaino bono koko gende kerabu ayekanywa marumu na jinza chiro na anonye kunyarika nararo igona lioro monywa siri ayekanywe lakini nyoma nyengesi eginero number 1 abasani ngokogorera bare kumero lili ngeli tukulio moelio bakobunga buna jinza chiro agokore ina resegi na ande mwana natakoreta segi otaraigu manganaya iyo koraya igubuna nagotebiriga erinde gokogenda komukumira nera sesegi omukumirana komanyete ngaki esegi yatangazu mugaso igoro akoreta arago ikino nyene seke nagubune kiese chinchoke chire aruororago ikio oruo bwate bureki otabangeti obwate emergency break buno monto oroche pambu bosio ende elio naenda atomeke onkoru buna atomete omuaga eke onkoru ke kune chinchoke mboranjira amanyango no marebi esegi yo manana tokoyemanya nkoruore testimony otaboriri ekiagara gotogocha gokoronya gitari erinde gatogo kubinga na tata no gwacheta iyo gotatebinga ona aruete monu ntwa moborie saruete ntwa twabona no gwacheta bona gokonywa kanywa marua buna jinza chiro lakini omanyengese gine korateki aende tokobokero igubona Biblia gateba igona form urango nakoru lakini nimbata sengo korera Biblia bateba ngo beno bwa bantu abu bakoimoka mambia chuni bon takobokero abangina bali abasaja bakonyu moero ngoli moendagera nande gokonya no nyensiringe sirini moe achikosore saba saja bande ende kaba komera na ndesegi yatokanga aigotete ekiagere segi na korateki Isaya isane ibungo 10 asenge njogo soma ndoche bantu batete kuigora buku bono ntete koere so chigosoma Elina buna aliete iranga kobi gotonya limo choro nkomenyo choro inje ndaigereri choro inje ngakara gosenge ntoki abero elinde kaba kumera no manene etoke no moigo tuare abande goto bachuarete to bangatete ngatanjira mugondo atangorera kende ngaese nkorenta okoira ande kera kule kwa goko boni ngorandende wana tokorengaki ekiara marua moitire ekiagera gendo koreteki ore nchara gochia kana gotangasa iringa Nyasaye nabwate segino mosacho oyo inkioroje keragera to moendagera ndara kora igabu mbare bagoteba nga barabua bakogende ba asa yachanire especially abenyarete adanganye marua yabangina ba tinjeti nkonyu naye tigana arago chenera basta igora merangani 23 ina aresire
moika tuiko mbetele nande kuirora 23 ibungo 29 ndara achanera bali bakagande pa bali bakunywa achanire Proverbs 23 verse 29 23 verse 29 Owasoma baba liri kwanyoranga nkorosore na gento korosera tukeroyi Ningo yore no bobe Ningo yo ichanete Ningo yo korwana na kwerera Ningo yo akirwe chingoma chitagwenera takwe Ningo yo balire tia maiso abantu abo bakona kunywa divai iko gwakore na wayaererabu Pastor takosoma uri gabwate gwasi n'abantu abo bakona kunywa divai n'abantu abo bakona kunywa divai asechinga kichintambe nabo bakona kurigia kunywa divai yochoganirie neyende imara kama Simba na Coca-Cola tobaisa kurigia as man of pambua noere egotira gocha igoro nande yaira nanse iguna inuri chiko soma bana lichiko baeli chiko tobaisa kurigereria divai kuyabalirire akere kobera asege kombe na koira nanse ngora na ina riri chiko nkikerabe omwelio nigo ekoroma buna engiti na korasa buna enchoka igo dirubi ekera ririaga ochoganiri na batongete liso yaire liuro liriaera oruosiba geso monto lenge no magoko kwanyoro songo iri goti gabire gejuju kerwarete ane kwanyoro ire ngora inkiara gosongorera igo yarasa yaroma buro gento kieke una lirubi wono igwa ndagete ko kiraoni abakonywa chanire na abatali konywa chanire Isaya isane ibungo 14 Nyana bwato mondo gosoma bwango anangana asera bakungu bali bakwenge ichanga na inumba tebinge semuligireti na akongu asemungarure ngange angana gesoma bandiri gesoma kendo gesoma bakuki bere ibungo 15 bakungu bali bakwenge ichanga ayo gatango mata marua ndusiriare akorusiriare na asago koirangare 5:14 asayo asaba atonire na wasamio monu oye wetanie kerengo abale no banene asomo chioyo nemegandera aroro nebyombe birene buraburu nabonsi abagochenga ime mbatirimboke gochiasawo Bibilia wateba ngaba konywa marua mbotuko barakwe Nakia kara matanga bako chaka saa 12 eri mambi go saa 2 Inkia sababu 2 Samuel ya kabere ikomeneza tebungo 28 Abusora mwatebe tia bangwa na bande ngainwe amako kemba munoniria nyura tindire momwake sabaria yamo motali kuoboa igabantu bakonywa marua amakweria ino ago chaka mambi tago chaka mororoba aise go chaka mogoroba igo gakobuka genda nyagitari lakini aise go chaka mambi indiri gwa kwe sabaria yamo mbarabi bagwaka mbali baetwe oda abagambi mbakarase mwaru bali mwacha boratiga baga nje naronga barabumba mangana imba iko yaetera abagambi mbakarase mwaru na nje sinarua bagoetere kerabu bamanya kogenda obogambi urasio myote angangera limatene naiga elinde manya kogenda bono nande kwaja kunga ngekenyoro giasegete ngamarua itira abantu nganto matio omogambi bwarore giakogamba omogambi kware komanye kinya saa koriro buwase getabu ya Isaya okware komini serious ngana marunta gete go siria Ekiaro manano bakorire mwabeire obonyanzi obuomo ke kitaikera kinare mogambi onde bwanzi okogamba nando okora etera asa marua ayego gokora kinyume na matendo ya Mwenyezi Mungu Proverbs 31 verse 4 Biblia yote ngo mogambi tagwena tiko etera asa marua manya kogenda Oroje no nyora bwango ose na nyeresi ose tali arwa gori Akara na eresi na korire tingo nya koira nonso me kiaro nya ndio montale ngo anga so mangendrete ko eresi merongeta to na me kebungo wina ayara mweli tali ne mweli ra mweli okonywe divai
tikogwenereti abagambi aya baba togosoma rende rika yabekire pateni aso Fasire ngwateba. taigweti ya kwarusirie pateni kya taigweti tindati kona koirora tegwenereti Ayele abaruoti Ayele mweri. Oh. abagambi tibabaisa kogania ebinyugu bigokoraki inki geko ebinyugu bigokora igo bagoika ase obogambi ona chekina buna getakoretiki naende igo bagwanchari yaki erinde bagambera chintakana nababora kabobe erinde baadaye emechando yerana ase chinka chiabo bono naye koro omogambi chakesa bari korubuo ogo chiobisi tago jakesa bari korubuo okwara eta ng'ang'ango chiri chiogosera rende momanyete ng'omotienyo erire owe mbuya bako nagokoa lakini eki chiakorire buo to okemanya oraje gokemanya ng'ora musipa wajitakia hauna nini hauna kilio aya kore emeremo bakungu mbara omosangererekano oyo bakona gocharangia ababoraka banyatanga bano gaki yeso omosacha akuga njendo chengo mokungu nari emanya mate riri mbora nono gwesoka kwa musinyete mate riri gose gento gete kiarenge BCD rero baba narore kororete neino narore Mercedes Benz narore Bajaj ewani bibiti nonyane transit gecho gende ngeyo gesaregete onye gokona gocharangie omoboraka okona komobekera amagisi okona komachenja okokwana muri birangara bya obikoete naende gokoigwa omwana gete bwe kenyoro chandete kenyoro oakiruri isasi okure kwabona chikura tabona gukorogora ngaijaru nganjaru bwo kioma ingi kya bwo kioma omomurori ke bago taitu Nairobi hotel city moja liali gaki nyasa oyo gaki akioma nene watokonyire gaki anya jire jinga kigwatoro keire kenyoreke gaki ndera sogo itu kwa omwana oyo andoko genda sori okwereire jemi mominto gaki bago ne kyawi kibego ni kyawi abomo we noyo lakini karanga kiateba anya jinga kijire nyasa toro keire ndiriri some gitabu ya Isaya 42 eungo 5:3 na kianda Isaiah 47 verse 8 and 9 verse 8 and 9 niya saba kungu wale wanya kubekera ababora ka magisi asayo ayo jakayo Asayo. Aya bwanjete kwegokia. Iwa mangana aya. Ayo ikaransete na kwegara. Ikaransete na kwegara. Wateba se nkoro yao. Nani kama mimi. Odetari otatika inche bweka. Inche gabo nanda. Tingo tigwa imbe omoboraka. Inche mosaje onata guku. Tingo korabo lirimu na bolio mokungo oli akorete bako mosaje yaga kuo moligerereti. Wose tingo kweru abana. Inche ani abana bane njera mbatunze tenje tindo chingana rasuli sasi. Mangana yabere osawa wakona mangana yabere nago ochere mobosokano asali tukelimo dakika moja abana baomba kwe na omosacho wakwe obo moboraka ayonsi nago ochere nonyoboro inoboringo ori byawo bire binge igebeterereti bono gokona gosimeka manyanga lige sandiro gokona gosaba amanana goika korengaki akoe ana igubura tungeto ingainete babora kana barera ko chiaso manana ta koigwa yani na barera iga manana tabugati mato naenda manana tabugati maisara torore binto toko bakorera akia kwara gwatigeriri ibebe ngechi ne chinta kana ndo yo chikungambi ugasoe megondo yabo mojando tuyo saburi 94 ebiungo 67 oyo tebanga oyo otongeta maiso na kuoga tebanga taikorora oyo otongeta mato na kuoga tebanga tali koigwa ekero chintakana na babora kabago chandwa bono kana gokora lakini omanyanga liga sandiro bagambi moro mugutano oyo akaro monta akorete kina especially omwana ago ichanga nona ibore tuo mochia ngarakini bono na chire gocha ngabankaniri ya igore getabu ya Isaya 40 na kianda osoma goika gokora amatenga minyoka bano gochinka ligia bagaka batero omwana oyo ekiagera bali abana babo bachiete abana bamura barenjera gocha babugate chipurado chigotera nebise biri bono twairanire tantaranta une chinkondi batakiri chikobi ne chinkundi tokomanya yatera yarande kuani kumbe to pimaine ani kumbe to kembaine ekiagera igo baganyoka ratoboremo okebangamba iyo andaba gaka bakora ngokinga omaete nonye ne katiba rere goteba abana bairana arari
kobono ebuku ne katiba ngigiatanganete korikwa aye basomere kebunga ekyo ngwa igoro nigo bagoita babora aya abu narwe tokare injira teba Isaya 49 Isaya 49 ebungo 20 no 21 neba asenga kieyo na bego jakaigo baba soma abana kwa uretwe bara kwa naso igwete batebe aya bwana sana agote mono togareri tonyora se tokomenya eri no kwa na se nkoro yawo webori akaka ntenga sana agote mono na kangaka niko nasire ti abana bane ngati gwende bosa buno mogomba niko na osatwe ngana gotayaya ine ningonderere ta abana aba ana basaja bago kaba magatanga ndiene turagende naende liatene die kuba ko jidiene ogo ikadiene yatebango mwana noyongo oye bangina bari tubwate chisensi sana moto take tomo barogenderere twaja batango mogaka bana nogenda diene omwana oyo kubwikaine oroje muno tambetie mioro muno mosongo no mwana onabo na roko na gokana ngo sali ole chibesa yani mwana otomo manyeti iga bantu bali bamatenga abana babomba achiete injera bare bagokoraki na mokungu ore mosangerekano oyo oigwete ng'ekera nyuome tu abakungu koye bachire batatu bachiete na abana bamura nareko bayeko nareko kora cash in ekoroka anyore gento ngakoreteki ekiagera gebeterereti nano nyana bwate chisangana asoma no nyana bakungu bare babero omochi omonana bwangwa amoke bwanjwa ekera njirwe na ro mosaje kwa makanya gometi omotungano ngano omwana bwo mokungu omokakoriero omwando bibirie gokana ngatoko banelibaga ekiora akore no koriero omwana oria bwo mokungu bwangete ekiana ro motangi o naenda akoire omwanda arakabere Deuteronomy na begoteba 25 verse 15 gotirimboka begoteba igokora na yegenda nebuku tako bana muno birangarari biyaobire abana mbare bayiboira abanyaroka boka iga nande nkoro iguba gotangazwa abarene ngo gisito mate inugo chambu yamore ekero isa kure kwe igwo mongena ngino momura mwana ndo kure basa kibananda akare chikamati ko cha mwana minto kure basa wo jiwe kwa kwanga nati ketabana chinyaroka inye bono kumina ki ngobano nkubwati buya no yogotebo kure bosa gosena ngakibano ngokora amanye ngabana nyaroka mbali bana ngamba kunyara koira muwando naendo omonto oyo no are meye kanisa agosoma mariko ande gototera mario yonsi pakeri aya no ori koreteki na rote nene ti omotu ogotenga mwa abaiseke ngitogo korera abaiseke tiga bagende chipa abaiseke bono ninki aye some buku tiga kokora mune birangara biya obire some buku Numbers 27 kebunga kama paka 10 kemo Musa aye tulichiko akatenga geko bangomo tuaroba ko nkorengaki naende gogosoma Matayo isano ibere bungo 12 Biblia batanga na bando zimorige timokorerwe na inu mokorera barabi abande aro tuarire bukubuna Ezekiel etokonya tomanya buna tokomenya na abantu bande naende gokwa beiro mugambi kwarikirwande ogo asoko kore emeremo asoko korera abantu emeremo kora buya tagokora gokorangeria abantu eshere batanga aroanga nabona arenge no batabugo korie nyama keyo kirigiti aro tingochi okirigiti no matenga nange chatiriri yonda ngwarojeri yani tingo no morangunira kitingo oroche kero mondara kwana iwa esere ya one abe yengencho Samuel yiri tangani 12 kebunga kama waka bitatu ekero Samuel yakoboria abantu ngaki muna mondo ochiga ingona urereti ingona akorerete bobe igo bakuira niringa togo sereti onde naye gokwa base kora buya tawo kora watiga bantu egaki aninya sao yonko iware birero akyo no kirigitio okoriro bogambi gaki ngogo seturaje tochore ono kirigitio rusi go botureti ono meto rusi community policing emwarabona itoyonde
naye kora buya abantu batanga anyaritaye tachete gakyo yere tare ngore kuritaya akiri nera sengenyo nonya na se bibirie okuritaya koro gakirende tigatotige wono nkwana mangane bibirie ukwana tokobera abakamambi naende tusokobera abakamambi emeroberie ndenere rasarike wono igwa naye anja gosoma mariko ogira gradis bibirie goteba omonene natinyikira ririga kurwa sa maisabo ama kweri takobo nonya no kweumia monene abasesenia bia mana sogontegera